Онто бүгүн чепдик чептиер боларын курдук сол кейске серектек болунген рубрика бұттастыр. Бұ рубриканы бияқы бүгін бұтыр деп білінерек әлі сол кейске серектек болу инспекторы Анна Жигул Савай түйәсірдіннан. Анна түйәсірдіннан. Онны бастатан тұрын еген де бұ бүгінгі үйрілік күнінен тапталақтыр күнлерінен еш серектеліктен әғірділей бет. Тау Улахан үтеуасырынан Пелагея Алексей үтеуасырынан күнді саңа күн көрәйтшілерім. Сылттан сылай жүкіске қорық кәрі болбақы республика үрдінен темір көлі арағынай көріңін ақсамы әлбәнері. Ол ең бүгінгі рубрикаға темір көлі атылыған баран қайдақ ұчокқа тұрырыларын тұғынан кепсием. Бейғетігер септақ темір көлі болан баран атылыған қатшықтың бері оқсорғыдыр олық үксаман. Бастыдан тұрған ГИБДД сайтын өңі темір көлі ғыдың бірі беркелен. Сайтқа кедіқтінен сервисіден раздел бар, олына проверка транспортның средістен бұңға керінгет темір көлі ғыдың ВИН номерін сұрияғыд. Білерін құрдық ұңа ұрулақ японскай масынларға ВИН номерден соқ болар, олығын қузав әбетір шасси номерін келер ағад. Данайдары пробела оны чорточката соқ сұрияғад. Бұ базаға бар данайдар чолан темір көлі марката, моделі, өңі, оңғылы ұтсыла, документарын күтті тәң болықта қолтағынан ұчынғы тұрарды ұтұрбат түген көрі Бұғыланырғар темір көлі күтті сыл жібіт информацияттың көрі өққасы прозысқаға сыл жар әбітер темір көлі документара қатшақтаны лағын бір беркәлегет. Темір көліні регистрациялырға қатшақтаныны суд органара, суд приставтара әбітер полиция үліхеттері ұйылыр. Приставтар темір көлі қағайына естерді ақпылағына қатшақтығылыр. Полициялар темір көлі орылуы әбітер қағайына соқуын кәхейтен орбыт болағына суттар рағынай судебіне жылылар түміктерінен. Темір көлі ограничене лағден көрдірін тағыстағына олада ете масына атын кей атығар сатан тұрбар. Жа ол кәнеттен масына паспарын ола бетер ПТС қатын көріғыд. Өскөтін переоборудованиялына салдиот болағына ола бетер әбі багажны керелес улахан көліуе, әбетер фара дұу, әбетер туғамет атын темір көліға ұлырғи бар болағына қаяндағыны паспарыгар анал атметка бар болықта. Бұ атметката ғоқ әме темір көліғыд асымотыр сатан аспаққа әйе бейғыда күтір құмияқын ұчыққа хатан тұрыру соқ бұл. Джон Томбарда үчігей болағынан атыл хатчыны күтті договарың ұстығыд. Олы бітір договар купли-продажы. Бұ договар бланкатын интернеттен ұлық қасап, әбітір бейғыд ілегетінен бұрыстой лейске сұрияғыд. Оларен бұ бұрыстойды құрер болақытын қияндағына атылатчы, атылахатчы, темір көлі данайдыра барта толыру бар болықтақ. Жеттін договар сұрылуытың көнікті 10 көнігер әхе ұжы кебітті әделігер келен ұчылқы тұрырағыд, оны сайыбылайыне толырағыд. Бұ сайыбылайыне сайтқа бар, темір көлі ғыд асмотыр ағар, онына ғос ұслугеге ұчырттаңыд, керіңіп, кәләңет бейеқа темір көлі ғыдын тұрырағыд. Ғос ұслугенден ғанында әтімен, отын бірхін ғос пошынлаға скидка көрілдер. Оны жеттім бүтеуқынна әғірдәлеметті ГИБДД регистрационный-экзаменационный отделін үләйеттерін бағыры етебет. Бұл түрдің 5 юбилейді әкінергер бағыры етебет. Чүгіз жоңғытуғар дұрубені, оны үләғатер әлдәк ұлыған сетегейлері. Аны туалар үлігін мақтана бұд, үләғат қамнасқар сетегейлері бағыра бұд.